Und zurück sin mer. So, jetzt geht's so weiter. Sicher. Gehn mer erst mal do rein. Kann der do durch? Unsere Seelen gehören mir. So. Machen mer mal des auf. Ich hab's. So, do hammer aufgeräumt. Jetzt gehn mer mal do um. Schon net gut. Ich hab's. So. En Höllenkrach machen mer do. Jetzt müssen mer. Do um, weil do e Seel irgendwo is. Jetzt kommt der? Nix. Der is immer noch do oben. Ich hab's. So, jetzt is wieder Jump'n'Run angesagt. Jetzt müssen mer nämlich do um. Ohne dass uns der Käfig haut. Glaube ich, speichern. So. Des is schun mal daneben gange. Des hat bissel gehaut. Müssen mer schnell sei. So, passt. Ich hab's. Un jetzt müssen mer do in de Mitte owwefalle. Damit mer do umspringe kenne. Des müsst jetzt ungefähr do sei. So, hat hiegehaut. Dunkle Seelen gehören mir. So, un jetzt hammer do noch e Tier. Scheiße! Scheiße! Jetzt emol weg do. Ich hab's. Ich hab's. Oh, des geht net gut. Ich hab's. Ja, jetzt hammer en endlich. Des war jetzt awwer e harte Nuss. So, jetzt schaue mer mol do uff. Dunkle Seelen gehören mir. Die hammer. Un die do oben, die kriegen mer später erscht. Also, gehn mer widder. Oh nein. Oh, wie treffen mer den? So. Kenne mer nämlich do umme, ohne dass uns der owwaschießt. Ich hab's. Kenne mer do umme? Jetzt awwer weg. Ich hab's. Ich hab's. Und jetzt? Gehn mer mol do uff. Do is zu. Des war des, do sin mer kemme. Also müssen mer unsern Schlüssel auspacke. Ach so, des macht des uff. Wo geht's do hie? Ach, genau. Do gehn mer jetzt awwer noch net hie. Sondern schauen erscht emol do umme.